Sawadika, hello and welcome. You're watching ASEAN Challenge, the show to give you the latest highlights happening around ASEAN in 2 languages. I'm Rosalyn เทพว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะครับรายการแบบ bilingual 2 ภาษาครับไทยและก็อังกฤษนะครับรายการ ASEAN Challenge นั้นนำเสนอนะครับเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่เกิดขึ้นรอบๆอาเซียนนั่นเองครับ Indeed, and with that said, starting off with the first hot news in ASEAN around us right now. Many people around Myanmar especially are celebrating the extra special occasion called the Pongdawu Pagoda Festival, one of the most important celebrations, famous pagoda festivals happening in Myanmar. Wow, very interesting ครับ เริ่มต้นนะครับวันนี้ในช่วง ASEAN Around Us นะครับกับเรื่องราวของประเทศพม่ากันก่อนเลยนะครับเป็นเทศกาลที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่จัดขึ้นนะครับจัดขึ้นเพื่อนะครับเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นที่บริเวณทะเลสาบอินเลย์นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของเจดีย์ที่มีชื่อว่าพองตองอูนั่นเองนะครับถือว่ามีชื่อเสียงที่สุดนะครับในพม่าเลยนะครับแล้วก็มีเทศกาลเฉลิมฉลองที่น่าสนใจทีเดียวครับ Right, and it's happening for 18 days apparently. Wow. A span of 18 days around between October 16th and November 2nd. Various villages, communities around Myanmar, especially the Shan State area, they all gather together to join and make merit and also compete in the festivities. Very fascinating. Exactly, and it lasts even longer than half a month. Right. นะครับท่านผู้ชมครับเทศกาลอย่างที่บอกนะครับที่เฉลิมฉลองที่เจดีย์พองตองอูเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีระยะเวลานานนะครับในการเฉลิมฉลองเนี่ยนะครับรวมทั้งสิ้น18วันนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่16ตุลาถึง2พฤศจิกาเลยนะครับเจดีย์แห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่บริเวณชานสเตทนะครับหรือว่ารัฐฉานนะครับมีการเชิญพระพุทธรูปนะครับลงเรือแล้วก็มีการแห่เรือไปตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็ถือเป็นประเพณีที่ทำให้ชาวพม่าได้มีกิจกรรมที่คึกคักทีเดียวนะครับ very fascinating Right, very colorful also. You might ask what they're doing right now. Well, different communities join together in rowboats and they pretty much just tour around the lake, and this is Inle Lake at near the Shan State area. But apparently 4 Buddha images are carried on these boats, and they're rowed around on gilded barges by various people around the lake in this kind of festivity. And they stop over along the way, various locations, various villages, and villagers come out and greet these boats along the way. So it's a one-night stopover for some, but for these boats, they continue their travels for 18 days and visit various areas, various communities, and people nearby come out and greet them and reciprocate that kind of merit-making and that festivity. Some actually compete in boat rowing, some compete in dances, or some just dance for the fun of it, and also compete in martial arts or display. So you can see people from various communities ranging from the plains all the way to the mountains. People all want a bit of beautiful. color. Right, and it shows harmony Yes. of people from Shan State. Right. นะครับ and it actually reminds me a bit of the rowing of Asian Games. Right. Definitely happening right now. Right ท่านผู้ชมครับน่าสนใจนะครับท่านผู้ชมเห็นที่เห็นก็คือการแห่เรือนะครับหรือว่าการร่วมกันมาพายเรือนะครับของชาวพม่านะครับซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปว่ามีการอัญเชิญนะครับพระพุทธรูปเนี่ยลงมาบนเรือนะครับแล้วมีการเนี่ยนะครับช่วยกันก็พายเรือกันไปนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็เป็นการเข้ามาร่วมกิจกรรมของชาวบ้านนะครับในหมู่บ้านแถบทะเลสาบอินเลย์นั่นเองนะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับอย่างที่เห็นไปช่วยกันพายเรือนะครับแล้วก็แห่พระพุทธรูปไปเรื่อยๆนะครับ The techniques they use to row the boats are very interesting. You see hundreds of leg rowers here who use their legs to row these long boats, canoe-like boats. Right, and there's also some kind of music playing. Right. Like drum and in the back scenes. Right. So lots of traditional celebrations and lots of color happening here, and it's nice to see communities get together from near and far joining in celebration. ครับก็ชาวบ้านมาจากที่ต่างๆเลยนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกันมีการร้องรำทำเพลงด้วยนะครับ Yes. สนุกทีเดียว Right.
perhaps one day It's we'll like be able to join. It is a fun activity. Looks like it. Very active members of society and very colorful. Festive, active, and cultural. Exactly. So there are still many things, many unseen of ASEAN. Right, that will continue to reveal to you bit by bit, week by week. And this celebration again kind of harks back to Thai celebrations as well. Actually, if you notice, there are some paintings right on the boat. Right. Well. Very similar to what you see in Thailand. Exactly. Especially during the festive seasons, especially with Myanmar, Thailand, and Laos. In history, throughout history, we can see that kind of relationship the communities have had with rivers and water bodies. So it reveals some, ASEAN or Southeast Asian culture, right, as well as the arts of Southeast Asia. Definitely. ใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องราวจริงๆดูเหมือนกับเป็นเรื่องของอาจจะเป็นการพายเรืออย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆแล้วมีเรื่องของศิลปะเกี่ยวกับเรื่อง culture วัฒนธรรมเข้าไปเกี่ยวด้วยถ้าเราดูที่ตัวเรือก็จะเห็นภาพวาดภาพเขียนต่างๆนั่นก็สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมแล้วก็ศิลปะของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ Very true indeed. So we'll keep you posted on more festivities to come in the near future happening around the ASEAN community. But for now, everybody will join in festivities here at the Myanmar Shan State area, the Inle Pong Da U Pagoda Festival. So we'll keep you posted on more activities. Okay. And with that said, let's go ahead and take a short break. When we come back, more news updates for you coming up in our ASEAN hot issues. We have the latest updates coming from Vietnam, lots of activities happening there, followed by Indonesia and tropical storms once again hitting the Philippines. And so when we come back. Next break. Next break. Stay tuned. Welcome back to ASEAN Challenge. Into our ASEAN hot issue now. We'll bring you the latest updates for the week, the highlight news happening throughout this week. Starting off with Singapore. Lots of activities happening in Singapore, not exactly as festive or colorful as in Myanmar, but what's happening there is an important meeting between important leaders of Vietnam and Singapore. Singaporean Emeritus Senior Minister Goh Chok Tong arrived in Vietnam Tuesday to meet with his counterpart in Vietnam for a 4-day official visit. They want to really strengthen ties between both countries. Okay, very interesting. Yes. ครับท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงที่2นะครับช่วง ASEAN Hot Issue นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายนะครับที่เกิดขึ้นรอบๆอาเซียนนะครับอาจจะไม่ได้มีความบันเทิงเหมือนกับที่เกิดขึ้นในพม่านะครับแต่ว่ามีความน่าสนใจในมิติทางด้านเศรษฐกิจเยอะทีเดียวครับท่านผู้ชมเราเริ่มจากทางสิงคโปร์ก่อนเลยดีกว่านะครับสิงคโปร์นั้นก็มีความเคลื่อนไหวนะครับเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์นะครับของเศรษฐกิจนะครับที่เกิดขึ้นจริงแล้วเกิดขึ้นในเวียดนามแต่ว่ามีสิงคโปร์เขาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็มีการกระชับความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจกันนะครับโดยที่ทางสิงคโปร์ครับท่านโกะจกตงนะครับซึ่งเป็นเรียกว่ารัฐมนตรีอาวุโสเนี่ยนะครับของสิงคโปร์นะครับก็ได้เดินทางไปเยือนเวียดนามเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลา4วันนั้นนะครับที่ทำการเยือนเวียดนามก็ถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นด้วยนะครับโดยการไปครั้งนี้ก็เป็นการไปนะครับตามคำเชิญของทางด้านนายกรัฐมนตรีเหงียนตันดุงนะครับของเวียดนามครับทั้งคู่ก็ได้พบกันนะครับทั้งที่ฮานอยแล้วก็ที่โฮจิมินห์ด้วยครับ Right, a very important gesture there, a planting of success and cooperation between various countries. Vietnam has received a lot of, you could say, investment from Singapore, for example. Since 2007, Mr. Goh had visited Vietnam for the last time, but altogether, Singapore is a major trading partner with Vietnam. Rather, it's the third largest investor of the country, accumulating about 30.6 billion US dollars and totaling around 1,260 projects in total. So throughout the years of cooperation, Singapore has continued to double or
right here triple its investments in Vietnam. Since 2013, they said the latest update is 17.5 billion US dollars in investment. So, not a little sum. ครับท่านผู้ชมครับถ้าดูเรื่องสถิติการค้าของสิงคโปร์กับเวียดนามก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะถ้าพูดไปแล้วจากสถิตินั้นเนี่ยครับสิงคโปร์นั้นถือเป็น major trading partner นะครับหรือว่าคู่ค้าทางเศรษฐกิจรายใหญ่เลยนะครับของประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นนักลงทุนที่ใหญ่เป็นอันดับ3ทีเดียวครับสำหรับมูลค่าการลงทุนเนี่ยนะครับก็สูงถึง30,000 ล้านคือ 30,000 ล้านนะครับดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็รวมไปถึงการลงทุนเนี่ยนะครับก็มีถึง 1,200 กว่าโครงการหรือว่าโปรเจกต์ทีเดียวนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาในสถิติก็พบว่าเรื่องของมูลค่าการลงทุนนะครับก็เพิ่มขึ้นถึง3เท่าทีเดียวถ้าเรามองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ปีคศ 2003 นะครับถือว่ามีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับการลงทุนของสิงคโปร์ Right, and more investments will be underway, it seems, because Singapore itself has contributed to so many business parks, you could say, set up by the Singapore government in Vietnam. The 7,000-meter park you've seen earlier, it opened up in 2007, and today it's home to 51 big projects with a total of 140,000 workers, with plans for more expansion, as said. Some of them include Banyan Tree and Ascot Group, which is some of the international investments of Singapore. Right. We see these, chains of hotels actually around Bangkok too. Definitely. Very popular. ครับถ้าเรามาดูเรื่องการลงทุนของสิงคโปร์นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าจริงๆแล้วก็ถือว่ามีเรียกว่าธุรกิจหลักๆเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่า big names ด้วยก็คือมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะครับการลงทุนของสิงคโปร์นั้นเนี่ยถือว่าก็ทำให้เกิดการจ้างงานเยอะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสงสัยว่ามีธุรกิจอะไรของสิงคโปร์บ้างแล้วทำให้เกิดการจ้างงานลองดูง่ายๆนะครับธุรกิจในเครือ Banyan Tree นะครับ Capital Land นะครับ Ascot นะครับธุรกิจต่างๆเหล่านี้ที่เราเคยเห็นชื่อหรือว่าได้ยินชื่อกันมานะครับก็เป็นของสิงคโปร์แทบทั้งสิ้นเลย Right. There you go. So very huge industrial park and open to more development in the future. Meanwhile, Vietnam is also seeing more visitors. Earlier on, the Singaporean minister visited on Tuesday. Earlier, a day before, the German finance minister Wolfgang Schäuble, if I said that correctly, began his 2-day trip to Vietnam as well to boost ties between both countries. Vietnam is seeing more and more visitors coming in. ใช่แล้วครับก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามไม่ได้ต้อนรับแค่สิงคโปร์นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าดูตอนนี้การเดินหน้าสานความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยก็ทำกับประเทศนอกกลุ่มอาเซียนด้วยนะครับอย่างที่เห็นในภาพครับคือการสานความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่าง2ประเทศครับเวียดนามแล้วก็เยอรมนีนะครับโดยทางด้านของเยอรมนีนั้นเนี่ยนะครับก็ได้ส่งfinance minister ของเขานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณวูฟกังนะครับก็ได้มาวิสิตมาเยี่ยมเวียดนามเลยนะครับเป็นเวลา2วันนะครับแล้วก็การเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยนะครับก็หวังที่จะทำให้เกิดการร่วมมือทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นนะครับ With that said, the finance minister from Germany will visit the Vietnamese Minister of Planning and Investment, Bui Quang Vinh, to discuss various opportunities and policies for investment. And so we'll be seeing perhaps more and more German projects in Vietnam. So far, Germany has around 200 investment projects in Vietnam, totaling around $1 billion. That's not a small number. It's not a small number. These include Mercedes-Benz, B-Brown, Metro, and Siemens, and many more. Right. ครับก็ลองดูนะครับว่าอนาคตคงได้เห็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามให้ความสำคัญนะครับกับธุรกิจเยอรมันนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่มาลงทุนอยู่แล้วถึงกว่า200โครงการนะครับถ้าเราลองดูชื่อดังๆก็คงหนีไม่พ้น Mercedes-Benz นะครับ Braun นะครับ Siemens พวกนี้ก็เป็นของเยอรมันทั้งหมดเลยแต่ว่าจากนี้ไปคงได้เห็นนะครับความร่วมมือที่มากขึ้นนะครับประเทศอาเซียนเราก็เตรียมพร้อมจริงนะในการสร้าง cooperation ทางด้าน economics. Right, definitely opening up the doors to more and more opportunities. And with that said, though, turning from Singapore and Vietnam and Germany over to Indonesia now for a little less colorful story here. Indonesia is still witnessing lots of problems surrounding haze shrouding the various provinces, especially the Rel province on Sumatra Island, which is seeing more and more intense
haze engulfing the entire province, and so far levels of pollutants, Right. they call the pollutants standards index, has risen to unhealthy and could actually move and transition to hazardous. Wow classic Yes. actually classic problem Classic problem, oh dear, นะครับ yearly problem. ใช่ครับท่านผู้ชมเราลองมาดูนะครับทางด้านของอินโดนีเซียกันบ้าง นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นนะครับจากภาพท่านผู้ชมคงได้เห็นนะครับปัญหาเหมือนเดิมนะครับที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับหมอกควันฝุ่นละอองต่างๆหรือว่าเฮสนั่นเองนะครับก็ Right. เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียแต่ว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันมีปัญหาตามมานะครับคือหนึ่งมันเป็นเรื่องของ pollution นะครับเพราะว่าเวลาป่าไม้เนี่ยนะครับถูกเผาแล้วหรือว่ามันเกิดไฟป่าขึ้นท่านผู้ชมสิ่งที่ตามมาก็คืออย่างที่ผมบอกไปฝุ่นละอองหมอกควันนะครับเป็น pollution ด้วยและที่สำคัญเลยนะครับเวลาหมอกควันพวกนี้มันหนามากๆนะครับมันปกคลุมพื้นที่ก็จะทำให้เรื่องของvisibility เนี่ยเขาเรียกการมองเห็นนะครับมันทำได้ยากก็มีผลต่อการเดินทางทั้งทางอากาศทางบกนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็น่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับเพราะว่าล่าสุดถ้าเราไปดูไอตัวดัชนีชี้วัดเรื่องของมลพิษหรือว่า pollutant standard index นะครับตอนนี้เนี่ยมันอาจจะขยับตัวนะครับจากเดิมที่อยู่ในระดับที่เรียกว่า unhealthy นะครับหรือว่าไม่ดีต่อสุขภาพกลายเป็น hazardous นะครับคือมีอันตรายถึงขั้นเป็นพิษแล้วเนี่ยนะครับ Right. น่ากลัวทีเดียว It looks like officials here are able to distribute free masks to residents along the city's roadsides, but this is kind of not solving the problem at the root, from the root of the problem, but pretty much cleaning up the disaster as it happens. But this, again, as Adambert said, is a yearly problem, if not more often biannual problem we see happening in Indonesia, a country that is apparently the biggest palm producer of Southeast Asia and also a major pulp and paper supplier. With that, Indonesia has been having lots of problems maintaining and controlling the problem here because a lot of the haze, according to authorities, they say it's caused deliberately by farmers or by timber and palm oil plantation companies to clear land for cultivation. Right. So actually it's a result of is the outcome of actually industrialization. Right. More industry, you have to, actually prepare for this kind of thing. So you have to deforest many lands and in order to prepare for various plantations. So it's a little bit of irony right there. ใช่ครับก็อย่างที่ทราบกันท่านผู้ชมคือมันมีการผลิตนะครับเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจมันเจริญเติบโตขึ้นแต่ว่าพวกโรงงานต่างๆในบางครั้งก็เป็นต้นเหตุนะครับทำให้เกิดเรื่องของภัยธรรมชาติไฟป่าจริงๆไฟป่าครั้งนี้อาจจะไม่ได้เป็นภัยธรรมชาติต้องมีการ investigate เหมือนกันนะครับในหลายๆครั้งที่เกิดขึ้นมา Most often, more or less often than not, it seems. But apparently, authorities are trying to find ways to control the problem with the country signing a pact with the Association of Southeast Asian Nations to tackle smog pollution and haze pollution as well and monitor the problem. They became a final member to sign the deal, the regional cooperation effort, and it seems efforts are still impending. ก็จริงๆเรามีกลไกครับอย่างที่คุณลูกปัดบอกไปเลยเรามีกลไกของอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเซ็นเรื่องของความร่วมมือนะครับในภูมิภาคเพราะว่าจริงๆแล้วมันทำให้เกิดก็เรียกว่าเป็น regional frustration เลยอย่างที่บอกคือพอเกิดที่อินโดนีเซียประเทศอื่นก็ได้รับผลกระทบไปด้วย It's a domino effect. That's correct นะครับก็จริงๆเนี่ยอาจจะต้องทำให้เกิดเรียกว่าregional cooperation มากขึ้นเพื่อจะได้ไม่เกิด regional frustration. That's very important indeed. True, right? Good idea to tackle regional cooperation Right. to in return and avoid regional frustration. There you go. With that said, we turn from one frustration to another. With Indonesia experiencing a lot of haze pollution and smog frustration here, the Philippines is witnessing another problem. A tropical storm, Feng Wang, has left 5 people dead in the Philippines after storming through the area here. It seems the storm itself turned towards Taiwan Saturday, leaving the Philippines behind, but at the same time leaving with it a trail of destruction in the Philippines, especially the capital Manila, where excessive flooding was seen. Exactly. That's the aftermath of big flood that the Philippines has just faced นะครับท่านผู้ชมครับมาดูที่ทางด้านของ
ฟิลิปปินส์บ้างนะครับก็เผชิญกับภัยธรรมชาตินะครับคราวนี้แน่นอนเลยนะครับพายุที่พัดเข้ากระหน่ำฟิลิปปินส์นั้นก็มีชื่อว่าฟงวองนะครับฟงวองพัดเข้าฟิลิปปินส์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ5 รายแล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับหลังจากพายุพัดไปก็ต้องมาตามนะครับทำความสะอาดปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าพายุพัดหนักมากทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับแล้วก็แน่นอนก่อให้เกิดความเสียหายนะครับคนจำนวน 200,000 คนก็ได้รับผลกระทบนะครับจะต้องย้ายอพยพนะครับไปอยู่ในที่พักพิงชั่วคราวที่รัฐบาลเขาก็จัดให้นะครับ Right. While the storm itself has passed since last week, though, people are still reeling from the impact, as Atambut said. It seems the flooding and damage left behind is immeasurable so far. Schools had to close, government offices and financial markets even had to close as the storm Fung Wong made landfall to the north. So people in the community of Marikina have been affected the most, as said, with their community having to evacuate and seek shelter elsewhere. It seems that the whole community is pretty glum after the entire situation. And they are, though, to say the worst, too familiar with flooding situations. But still, every time it comes, it flies by, they are still affected one way or another. ใช่แล้วครับเราเห็นภาพนะครับของผู้ได้รับผลกระทบจากพายุเนี่ยนะครับมากมายเลยนะครับคือแม้แต่อย่างที่คุณลูกปัดบอกคือหลังจากพายุพัดผ่านไปแล้วเนี่ยไม่ได้จบแค่นั้นนะครับปัญหามันไม่ได้มาเฉพาะตอนที่พายุกำลังพัดกระหน่ำแต่พอพายุพัดไปแล้วเนี่ยนะครับมันได้ทิ้งเรียกว่าความเสียหายไว้เยอะแยะเลยนะครับคนจำนวนมากต้องออกจากที่อยู่อาศัยไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับไฟฟ้าขัดข้องปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็มาพร้อมกันนะครับจากที่พายุนั้นได้พัดออกไปแล้วแต่คนต้องรับผลกระทบอีกเยอะแยะเลยนะครับ Right, just like the haze in Indonesia and the storms and flooding in the Philippines are pretty common as we see it every year, but still, despite its commonality, every year there are still damages and fatalities. Exactly. And so perhaps we must see more regional cooperation to prevent any potential damage in the future. ถูกต้องเลยนะครับคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ common คือเกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าเกิดขึ้นทุกครั้งก็สร้างความเสียหายทุกครั้งนะครับมันเป็นอะไรที่คงจะต้องพยายามหาวิธีการคือไปป้องกันเลยทั้งหมดนี่อาจจะยากเพราะพายุมันแรงแต่อาจจะต้องหาวิธีการวางแผนเรื่องการเยียวยาหรือการอพยพคนนะครับอย่างน้อยให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุดนะครับ so perhaps we should find a mechanism to minimize the damage from these storms. Exactly, absolutely. With that said, 20 typhoons hit the Philippines every year, so it's time for everybody to buck up and prepare. Right. With that said, we've run out of time for this break. Ahead, we have an important guest coming to visit us at the studio. To tell us, special guest. Yes, very special guest to tell us about the obstacles and challenges ASEAN is facing. Right, in the ASEAN Interview. นะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ก็หมดเวลาสำหรับตัวผมแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าช่วง ASEAN Interview ให้คุณลูกปัดนั้นได้สัมภาษณ์แขกรับเชิญพิเศษนะครับส่วนตัวผมวันนี้คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับช่วงหน้าก็คุณลูกปัดจัดการไป All right. All right. Will do. And with that said, let's take a short break. When we come back, more up in ASEAN Interview. Stay tuned. Welcome back to the show now, starting off in our ASEAN interview today, since our show itself is called ASEAN Challenge. Today joining us is a special guest to talk to us a bit about the current ASEAN challenges ahead for the AEC and also for Thailand as well. So joining us now is Dr.Keatkhamjorn Meekanon, a lecturer at the Silpakorn University International College and an expert in ASEAN affairs, the Southeast Asian market affairs, as well as international politics. Sawadee-ka, Ajahn. Thank you very much for joining us today. Okay, no problem. Talking a bit about the ASEAN market currently, what kind of challenges do you see ahead as the biggest challenges ASEAN is facing in the lead up to the AEC and beyond?
The real challenge in ASEAN, in my opinion, is I think the readiness for the people to join ASEAN. In the government level, I think many countries are really ready, but in many countries also there's like a rush to join ASEAN, rush to open up the market and rush to cooperate with the other country. So it's like we are not prepared for many years, and then when the time frame start to run, and then you see like the ASEAN 2015 coming, and then just 2 or 3 years before the deadline, we start to do something. Right? But some countries they are well prepared before, like Vietnam or Singapore, or some countries a little bit late, like Malaysia or Indonesia. Right? They just start also Thailand, right? Because we start quite. It's like a rush. Right. Because normally we should have started 10 years before, right? But the ASEAN conference, ASEAN teaching, ASEAN learning about ASEAN, just organized only 2 or 3 years before the deadline coming. Right. So that's a problem. Not just problem in Thailand, but also in Myanmar, in Laos, in Cambodia, in Indonesia or the Philippines. Indeed ท่านผู้ชมคะอาจารย์บอกว่าขณะนี้นะคะสิ่งที่เป็น challenge ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับประเทศอาเซียนแล้วก็ AEC นะคะก็คือเวลาจำกัดนะคะที่การเตรียมตัวสำหรับที่จะเข้าประชาคมอาเซียนเพราะว่าหลายประเทศยกตัวอย่างนะคะประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียประเทศไทยก็ด้วยนะคะเริ่มที่จะเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสมาคมอาเซียนนะคะ AEC เนี่ยค่ะ Asean Economic Community เมื่อ 3 ปีก่อนแต่ว่าประเทศอื่นๆอย่างเช่นประเทศเวียดนามกับสิงคโปร์ก็พร้อมไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีกค่ะเพราะฉะนั้นเวลาจำกัดแบบนี้ทำให้เวลามันคับแคบแล้วก็การเตรียมตัวพัฒนาช้าด้วยค่ะ So what kind of ramifications do you see as problems because of the late preparations? I think ASEAN normally with most of country, like people are really inward looking, like very parochial. So we just live like tribe, the tribalism that prevail in every country in ASEAN. And the people in ASEAN normally they focus on their own domestic issues, because the problem because we don't know the language of our neighboring countries. No Thai, few Thai can read Myanmar language or Cambodian language. The same is true for Cambodian people or Myanmar people. We feel that can read Thai newspaper, except the labor, the workers, the migrant worker who work in Thailand. But in general, most countries still, most people in this country still obsessed with their domestic issues. Right? So that's really affect the thinking of the both leader and people. And the other thing, if you're talking about the readiness of ASEAN, you have to separate into the government sector and private sector. Some private sector they already invest in each other for many years. So this group they are really ready. We have a regional company like Jack and Jill from the Philippines or San Miguel. They start to invest in Thailand. Or Salim Group from Indonesia. They invest, but they keep low profile. For example, or Singapore, like Banyan Tree Groups. For example, like Malaysia, they just start to keep high profile, like Maybank or CIMB. They start to show. But some, like SGV Natalang is a joint venture between Filipino groups and Thai group already exist for 60 years. But most Thai, they don't know about this. That's a thing that I want to raise. And the other thing about the government, I think we quite cooperate with each other for a long time, and it's run quite smoothly. Even each country have a internal political problem, but they're still going. So I don't think that it's not
issue. But the other issue that I want to mention is the large population of ASEAN still not ready for that, right? Because we don't know each other's language. Sometimes know English is okay. Right? I think it's enough for doing business, but to know more about your neighboring country, sometimes you need to know local language. Like SUIC now, like that I'm teaching now, we start to teach Bahasa Indonesian. I require them to study Bahasa Indonesian, but it's not easy because it's not we don't have many textbooks that's available for this language. So this is a thing that I want to mention. Right. So just an example of how even universities at the university college level are engaging more students to become more open to the ASEAN communities and language. So of course communication is one of the most important factors and fronts and platforms for integrating ASEAN members and ASEAN countries อาจารย์บอกว่านะคะสิ่งที่เป็นปัญหาหลักสุดใหญ่สุดในขณะนี้นะคะก็คือการสื่อสารกันเพราะว่าหลายประเทศยังไม่เข้าใจวัฒนธรรมแล้วก็การสื่อสารวิธีสื่อสารแล้วก็ภาษาของแต่ละประเทศมันก็เลยทำให้การตกลงกันการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าโอกาสในการธุรกิจนะคะมันก็ลดน้อยลงด้วยเพราะว่ามันไม่มีการพัฒนาสิ่งนี้อีกอย่างนะคะอีกประเด็นก็คือเรื่อง domestic issue ก็คือเรื่องภายในประเทศซึ่งแต่ละประเทศอาเซียนนะคะก็ค่อนข้างจะห่วงสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศของแต่ละประเทศมากกว่าประเทศอื่นเพราะฉะนั้นในขณะนี้มันก็มีการจับมือกันร่วมมืองานกันยากขึ้นเพราะว่ายังไม่ได้เปิดใจทางด้านนี้อีกอย่างที่มันเป็น challenge ของอาเซียนนะคะก็คือปัญหาเรื่องการความพร้อมของรัฐบาลแล้วก็ส่วน private sector เช่นกันค่ะถ้าหากว่า2 ส่วนนี้ไม่พร้อมที่จะร่วมมือหรือว่าพัฒนาหรือว่าร่วมเป็นสมาคมอาเซียนจริงๆเพราะว่าไม่พร้อมมันก็ทำให้การดำเนินธุรกิจหรือว่าพัฒนายากขึ้นเช่นกันค่ะยกตัวอย่างหลายบริษัทที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วแต่คนไทยยังไม่ค่อยเข้าใจสิ่งนี้สักเท่าไหร่ค่ะ so it looks like the Thai community still has a lot of work to do in terms of preparation for the AEC. But speaking about Thailand now, what kind of things, elements do you think parts of society or the country is ready for ASEAN and what other parts are not? Can you kind of compare and contrast? For me, I think that's really ready. I think mostly in the service sector, like hospitality or mass communication. Because I think we are stronger than many countries, even Singapore. They still cannot compare with that. Like in terms of hospitality, like hotel management, like, or mass communication, like making advertising, publication. We require more advanced than the others. Like entertainment, like for example, like in Singapore, like the good movie in Singapore normally is produced by Thai. Wow. Or direct by Thais. But we don't know about it. That's a problem. But we are quite good. It has a high regard in Singapore in terms of entertainment and mass communication and hospitality. Also, many students from our neighboring country like Cambodia, Indonesia, Vietnam, they like to study hotel management in Thailand because we are quite famous for that. Indeed. So Thailand has a lot of things that are ahead of the group, the ASEAN group. ก็อาจารย์บอกว่าสิ่งที่ประเทศไทยมีที่ค่อนข้างจะพัฒนามากกว่าประเทศอื่นๆนะคะในขณะนี้ก็เป็นระบบ service sector นะคะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมการบริหารโรงแรมหรือว่าทางด้าน tourism อาจจะเป็นไปได้เช่นกันในเชิง service sector นะคะหรือว่าการส่วน mass communication เรื่องการโฆษณาอย่างเช่นทำหนังด้วยนะคะเพราะว่าประเทศสิงคโปร์เองยกเป็นตัวอย่างก็มีผู้กำกับไทยเข้าไปกำกับหนังเช่นกันค่ะนับว่ามีฝีมือมากเลยนะคะ Last question really quickly can you compare the issue of cross-cultural and multicultural elements of Thailand how do you define that in terms of the ASEAN understanding of cross-cultural and multicultural elements For me, from my understanding, like multicultural apply to a multi-ethnic city society like Singapore, like Malaysia. Like they are multiracial. They have Indians,
they have Chinese, they have Malays, right? And then each group speak their own language, but when they communicate with each other, they use English or Malay in Malaysia or use English in Singapore. So this is multicultural in my understanding. But for cross-cultural, it means when you have to work in another country in ASEAN, right? Like Thai work in Cambodia, Indonesian work in Malaysia, or Singaporean work in the Philippines, right? In this case, it's a cross-cultural issue. So something that you have to know your culture and the culture that you are going to have a communicate with. You have to contact with people in that particular culture. So this is my definition of cross-cultural. I see. Thank you for that. ประเทศอาเซียนนะคะก็จะมีหลายประเทศที่มีความแตกต่างกันมากมายประชาคมหรือว่าประชาชนนะคะของแต่ละประเทศก็คือจะมีกลุ่มหลายๆกลุ่มแล้วก็ศาสนาแล้วก็ background ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบคำว่า cross cultural กับ multi cultural นะคะก็จะมีความแตกต่างตรงที่ว่าตามที่อาจารย์พูดนะคะ cross cultural มันจะเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศแต่ว่า multicultural นะคะก็จะเกี่ยวกับการกลุ่มที่คนไม่เหมือนกันความเชื่อถือหรือว่าศาสนาหรือว่า background ไม่เหมือนกันระหว่างในประเทศอย่างเช่นยกตัวอย่างประเทศพม่าก็จะมีชาวพุทธกับชาวมุสลิมนะคะซึ่งจะเป็น multicultural เพราะ background เขาจะไม่เหมือนกันเอาละค่ะหมดเวลาสำหรับเบรกนี้นะคะไปพักกันสักครู่กลับมาเรามาคุยกับอาจารย์ต่อค่ะสักครู่ค่ะWelcome back. We're still with Dr.Keatkhamjorn Meekanon from the Silpakorn University International College to give us his insights on the ASEAN challenges ahead in the lead up to the AEC. So Ajahn Ka, can you talk about the current investment outlook and atmosphere around the ASEAN community? What do you see in terms of trends in investment within ASEAN? The trend investment in ASEAN, most multinational companies will go to Indonesia and Vietnam, right? Because the size of the population, right? And Indonesia and Vietnam is a fast-growing market, right? So the population and the purchasing power is grow very fast compared with the other countries in ASEAN. And also Myanmar also just start to open the country, but I think the purchasing power is not really strong as in Vietnam or in Indonesia. So this is a very, very interesting investment destination. But if you look at high income country like Singapore, Malaysia or Brunei, like, this market start to be mature, so it's not really interesting because the growth rate is not really high. Also Thailand, the growth rate is not high as in Vietnam or in Indonesia. About Laos and Cambodia, the growth rate is high, but it's from the small base, you understand, like because our population is not really populate country, have a few population, so the purchasing power is not really strong if you compare with Indonesia and Vietnam. Okay. มาพูดถึงการลงทุนในประเทศอาเซียนนะคะท่านผู้ชมอาจารย์บอกว่าในขณะนี้ประเทศที่มีการลงทุนที่น่าสนใจมากที่สุดในขณะนี้นะคะก็จะมี2ประเทศ3ประเทศนะคะมีอินโดนีเซียซึ่งเป็นประเทศใหญ่มากในประเทศอาเซียนประเทศเวียดนามกับประเทศพม่านะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเมียนมาก็เป็นประเทศที่เพิ่งจะเปิดประตูรับการลงทุนมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันมีการกระโดดสูงมากในเชิงการลงทุนแต่ว่ากำลังการลงทุนของชาวพม่าเองก็ยังน้อยอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นคนต่างชาติจะลงทุนมากกว่าทีนี้การกำลังลงทุนของชาวอินโดกับเวียดนามนะคะค่อนข้างจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันจะมีการแลกเปลี่ยนมากขึ้นค่ะส่วนประเทศอย่างเช่นสิงคโปร์มาเลเซียบรูไนนะคะกับประเทศไทยเนี่ยก็จะมีความนิ่ง
มากขึ้น เพราะว่าการเติบโตนี่มันก็เยอะอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้นทุนมันก็มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการสูงขึ้นหรือว่าการเติบโตในการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจมันก็ช้ากว่าประเทศที่พูดเบื้องต้นนะคะ ส่วนประเทศลาวกับเขมรนะคะก็เป็นประเทศที่เริ่มต้นจากค่อนข้างจะช้ากว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นการเพิ่มขึ้นนะคะในการลงทุนเนี่ยมันก็มากขึ้นเช่นกันค่ะ very interesting indeed. Talking about Thailand, how would you compare in terms of the Thai economy and opportunities for development in Thailand among the ASEAN communities in terms of growth? Where do you see Thailand heading in the future with the AEC coming in? Thailand, I think, is still okay for investment, but I think the investment in the future will become more market oriented. So the incoming investment into Thailand mostly we focus on Thai consumers, rather than use Thailand as springboard to export to the third country. I think that's a trend that will change. It's still changing, have been changing for many years. It will be like this for many years to come in the future. So indeed, with Thailand opening its market, you said, towards a more domestic focus. Yes. It seems, will the country itself become more closed, do you think? No, because the foreign investor outside AEC, they see that Thai market has a huge population, and then the labor cost is rising, right? So it cannot be used as springboard to export to the third country anymore. So they shift their focus from export to third country to export to Thailand and fellow AEC members. Right? Because Thailand, in terms of geography, is like the center of Indochina. Like if you start your investment in Thailand, it can be a launch pad for your product or service to Myanmar, to Laos, to Cambodia. Right. But we have a advantage in location in terms of air transport, right? But not really in sea transport. So investment for export, we move to Vietnam because they have a big port, and then the location of their port is direct to the sea. But like in Thailand, all the ships have to come to Gulf of Thailand, so it's not worthwhile for them. Indeed. So with that said though ประเทศไทยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์บอกว่าโอกาสที่จะเติบโตนี่นะคะมันก็จะมีการเปลี่ยนแทคติกนิดนึงนะคะแทนที่ประเทศไทยจะเน้นการส่งออกเหมือนในอดีตกับปัจจุบันนี้นะคะก็บางทีในอนาคตประเทศไทยอาจจะเน้นการส่งเข้าหรือว่าแลกเปลี่ยนในประเทศเองมากกว่าค่ะเพราะว่าการ advantage ที่ประเทศไทยมีในการส่งออกเพราะว่าต้องใช้ทะเลใช่ไหมคะท่านผู้ชมก็จะน้อยกว่าประเทศอย่างเช่นเวียดนามก็เลยอาจจะมีการร่วมมือกับประเทศเวียดนามมากขึ้นในการแลกเปลี่ยนแล้วก็การส่งเข้าส่งออกเช่นกันค่ะนั่นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ Talking about Myanmar a little bit more, because right now the world is focused on Myanmar because it opened its doors to development and to foreign investment as well. Do you see any kind of limitations in that and advantages? In Myanmar, limitations about the law. All investment is quite outdated, and they need to improve a lot in terms of legal requirement for foreign investor. That's one thing. That's that disadvantage. The other disadvantage that I see from the Myanmar student in Rangsit University, they are very diversified. Right? They have many ethnic groups in Myanmar. So how can you tailor-made your product to different ethnic group? It might be problematic. Right? But of course, all of them are required to learn Myanmar as an official language. But of course, they also use their own language at home. Right? So how can you reach very diversified markets? Is a real challenge. Right? That's this advantage. But the advantage of Myanmar, like many people can speak English, right? Because they used to be a British colony. And the other thing that few competition, right? Because they are just open. So the market is not really saturated. Right. So you still have a lot of room to grow. So this is the thing that if you want to invest in Myanmar.
Right indeed อาจารย์บอกว่าในขณะนี้นะคะประเทศพม่าก็เป็นดาวรุ่งในประเทศอาเซียน1 ดาวนะคะเพราะว่าประเทศเพิ่งเปิดประตูสำหรับการลงทุนมากขึ้นโดยเฉพาะสำหรับคนต่างชาติเพราะฉะนั้นเรามาดูส่วนบวกแล้วก็ส่วนลบของประเทศพม่านะคะส่วนบวกนะคะก็คือ advantage ก็คือการพูดภาษาอังกฤษนะคะหลายคนนี้ก็มีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษ2นะคะก็คือแต่ละประเทศก็คือยกเว้นนอกจากประเทศพม่าก็เป็นตัวอย่างนะคะยังไม่มีความ saturation เพราะว่าเพิ่งเปิดประตูให้กับประเทศอื่นๆเข้ามาลงทุนเพราะฉะนั้นมีโอกาสมากมายที่จะเติบโตมากขึ้นส่วนลบนะคะก็จะมีทางกฎหมายยังไม่แน่นยังไม่พัฒนาพอที่จะต้อนรับหรือว่าตอบรับการพัฒนาเร็วขนาดนี้แล้วก็อีกอย่างก็ diversity นะคะท่านผู้ชมก็คือความแตกต่างกับคนในประเทศมันก็ทำให้คนในประเทศสื่อสารกันได้ยากค่ะเพราะฉะนั้นมันก็มีประมาณนี้นะคะของประเทศพม่า talking about advantages well taking a look at the ASEAN countries as a whole which countries do you say are the most you could say have the most potential in investment in development and which countries do you think have the least opportunities at this point Okay, at this point, the most potential, of course, will be Indonesia, anyway, because it's has the highest population in ASEAN. We can say that Indonesia is a leader of ASEAN in terms of people, in terms of the size of the country, and the economic still growing very fast, and the law of foreign investment in Indonesia is quite developed. So people nowadays quite open and the government start to get rich. So they can support the people more, they have more budget. And political stability is very good. It's very good and no conflict inside the country. And the recent election is quite a little bit not really smooth, but it's still okay. And economic management capability is okay. This government, the current president of Indonesia has a business background, so he knows how to manage the country. He's quite popular when he was Jakarta mayor that I remember. Yep. And the least advantageous, the country at a disadvantage. The country that the least advantage, I think, Laos, because it's a landlocked country, and even in some areas like education is quite okay, right? But the landlocked and they have to rely on big country like Thailand and Vietnam, and also the population not really grow. But of course the economy is growing but fast, but because of small population, so it does not make any significant. Right. And but anyway, and in fighting politics in Laos also, it start to become obvious recently. They have a Chinese fraction or Vietnamese fraction within the leading party. So we have to see what will happen in the future. Indeed อาจารย์บอกว่าในขณะนี้นะคะประเทศที่มีโอกาสที่จะเติบโตมากที่สุดในประเทศอาเซียนนะคะขนาดนี้ก็เป็นประเทศอินโดนีเซียเพราะหลายเหตุผลก็คือคนเยอะนะคะประชากรเยอะแล้วก็เศรษฐกิจก็กำลังโตไปเรื่อยๆแล้วก็กฎหมายนะคะเป็นกฎหมายที่รองรับการเติบโตการพัฒนาของประเทศอย่างดีมากค่ะขณะนี้ก็เรื่องการเมืองนะคะค่อนข้างจะ settle ค่อนข้างจะนิ่งเช่นกันค่ะก็เลยมีปัญหาน้อยอีกอย่างถ้าพูดถึงประเทศลาวนะคะก็อาจจะนับว่าเป็นประเทศที่มีการเติบโตน้อยที่สุดในประเทศอาเซียนในขณะนี้เพราะว่าสถานที่หรือว่าโลเคชันของมันค่อนข้างจะอยู่แลนด์ล็อกนะคะก็คือไม่ติดทะเลแล้วก็โอกาสที่จะแลกเปลี่ยนหรือว่าเดินทางโลจิสติกจะดีน้อยกว่าประเทศอื่นนะคะในประเทศอาเซียนอีกอย่างนะคะ population หรือว่าประชากรนะคะก็จะน้อยยังไม่ค่อยเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะก็เป็นตัวอย่างอีกอย่างก็คือการเมืองค่ะเรื่องการเมืองในประเทศเราก็มีอะไรที่ค่อนข้างจะเปิดโปร่งมากขึ้นนะคะมีการแตกแยกแล้วก็มีfighting ระหว่างพรรคการเมืองเยอะ
ก็เลยยกตัวอย่าง2ประเทศที่มีการเติบโตมากแล้วก็น้อยสุดในประเทศอาเซียนค่ะ Well, thank you very much for your insights today, and we'll keep observing to see what trends are ahead for the AEC and the ASEAN community as a whole as we progress towards unity in the near future. ขอบคุณค่ะ And that wraps up the ASEAN interview for today on ASEAN Challenge. Thanks for tuning in, and we'll see you again soon. For now, สวัสดีค่ะ